Harry, wie geht's dir? Mir geht's gut, bis auf die Hintergrundkulisse da mit dem komische grüne Rase und denne 22 Vollidiote, wo auf diese Lederblase treten da. Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Fine R.I.P. ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Du meinst Mikado-Weltmeisterschaft, die grad läuft? Ja. Ja, die is im Freie, glaub ich, hab ich gehört, ne? Die is im Freie, ja. Ja, mit so Riese-Mikados. Ja, weil in der Hall wär, wär's Mikada. Es gab ein ganz langweiliges Samstagsvideo mit der Sabine mal, das hab ich mitgekriegt. Und jetzt wird's das mit der Kaffeemaschine, hast du das jemals gesehen? Ja. Und wenn ihr noch ein langweiligeres wollt, dann haltet's einfach auf den Mann 2 Minuten und dann hast's auch. Nur einfach. Verstehst? Irgendein Vollhonk hat e Probe abgesagt für donnerstags abends. Oh! Und ich hab mir jetzt extra de Olli mitgenommen, weil der der Einzige ist, der Fußball guckt mit mir. Boah. Wie dumm. Also, wie dumm. Ich wunder mich über gar nichts mehr. Die wollen am 6.12. Probe, am Nikolaus. Ja, das steht schon 2 Wochen im Kalender und gestern hat er gemerkt, ach, da ist der Nikolaus. Ne? Wie ist denn das bei euch mit Nikolaus? Bei uns kommt der Nikolaus morgens am 6. Dezember. Ja, von, bei euch auch? 5. auf 6. nachts, morgens stehen die Stiefel da. Ja, wo die Stiefel voll macht mit Die Sau. Obst und Gemüse und Kram. Ach so, ja, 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 genau, mit Obst und Gemüse und so ein Kram, ja. Ja, ich weiß, der hat sich vor Jahren schon bei mir beschwert, weil meine Schuhe so groß sind. Er hat gesagt, das kann er sich nicht leisten, der kommt bloß jedes zweite Jahr. Ja, ich hätt vielleicht nicht die ganz hohe nehmen sollen, die bis über die Knie gehen. Ne? Freust du dich auf Nikolaus? Oh ja! Hast du dir schon was gewünscht zu Nikolaus? Und besonders die Tage dann danach, weil da ist ja dann am 10.12. spielen wir. Ja, aber ist das auch so, wie wenn man Sternschnuppe sieht? Also, dass man sich zwar was wünschen soll, muss, darf, ja, aber man darf's nicht sagen. Doch, man darf's vorher verraten. Man darf's verraten? Ja, wünsch doch mal was für den 10.12. Hast du vor irgendwas Angst und denkst, jetzt? Ich hab vor so viel Sache Angst. Ja. Vor euch zum Beispiel. www.palzrock.de. Deswege, um heit mit denne Type da abzuhänge, ne, hab ich en Babysitter bestellt, hab ich en Hund abgebe in die Tierpension, eigentlich zwei sogar. Weißt, das kostet mich wieder 150 Euro heit Abend, damit ich das beknackte katarische Scheiß-Fußballspiel gucken kann. Mach doch wie ich, ich hab gar net hie geguckt. Ja, ich guck ja auch net hie, aber ich muss mich ja trotzdem mit den Typen in einem Raum aufhalten. Weißt du, wie ich's gemacht hab? Weißt du, was gleich sagen? Ich hab de Rücke zum Fernseher gedreht und hab mir de Mund zugehalten. Aus Protest. Hat's was gebracht? Naja. Das sehen wir in 40 Minuten.